Traveling mode. Solo flight. Naka-escape sa bahay. Ha, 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 ha. You are alone. Dapat masaya. Aw, hindi pala. Ang ganda-ganda ng yellow flowers. Yung, ano. Nakalaag naman ako. Aw, nakita mo, tay, si Tatay Totoy? Oo, pagkita ko, amo, pagkita ko, baga naungunan ko. Waray ko man mapansin. Pero waray, diri pa man kay, ano pa man ni Mother, sleeping. Age! Ada ka man naluyo. Balika ako niyan, way pa ako, may utang pa ako ha imo. Niyan na la niyan. Niyan, may karadtuon pa kita. Ibalain in amon, ano. Ibalain amon kakadto. Kay damo ito na akon, ano yan, busy-busy. Busy-busyhan. Aram ka naman, kay ano, magba-Valentine's na. Valentine's na. Nabibiling ng Valentino. Waray kumita ha iya kanina. Ang toyo ko kasi kanina, tay, bibili na lang ng gulay. Tapos? Amo la. Kaya lang, siyempre, kay lakwatsera man ako. Kung saan-saan napupunta. Ay, nako. Para ma-experience. Kailan kaya ako makakalayas-layas? Siguro pag wala na akong pera. Kay pirmi naman ako walang pera. Pero di pa ako nakakalayas. Oh, nag-aabri pa la ngani, oh. Agi daw, agi daw, agi daw. Usa pa man la ito, ano, sa waray pa. O, katemprano pala, ano. Ano la anay, tay? Ikot la anay ka, tita. Ha? Ikot la anay kita ngadto. Ngadto, ah. Tas balik kita ngada. Kay nag-aabri pa hira. Maninilig naman ito. Masisinggot ko gad ang ano. Wow. Nag-fisherman. Oo, didi na la. Masaka ako.